Tribunál aplika medida koasaun prizaun preventiva ba arguidu JDD, enkuantu ba arguidu AS no MD, tribunál aplika medida koasaun aprezentasaun periódika ba kazu tau mate vítima Fernando Madeira iha munisípiu Ermera. Iha segunda-feira ne'e, Tribunál Judisiál Primeira Instánsia Dili hala'o prosesu primeiru interrogatóriu ba arguidu na'in-tolu, ho inisiál JDD, MD no AS, tanba tau mate vítima Fernando Madeira iha área Erbuti, suku Goulolo, postu administrativu Letefoho, munisípiu Ermera, foin lalais ne'e, deskonfia tanba problema rai. Iha prosesu ba primeiru interrogatóriu ne'e, prezide husi juíza turnu Ana Paula hafoin halo Iha prosesu ba primeiru interrogatóriu ne'e, prezide husi juíza turnu Ana Paula hafoin halo identifikasaun ba arguidu sira, husu ba Ministériu Públiku no mós parte defeza atu tama ba iha faze alegasaun. Iha alegasaun, Ministériu Públiku reprezenta Prokuradór Ricardo Godinho Leite husu tribunál atu aplika medida koasaun prizaun preventiva ba arguidu na'in-tolu hodi asegura prosesu investigasaun, tanba deskonfia problema hadau malu rai. Enkuantu defeza ba arguidu na'in-tolu, Defensór Públiku Estajiáriu Mateus Pinto husu tribunál atu aplika medida koasaun aprezentasaun periódika ba nia asistidu na'in-tolu. Hafoin rona tiha alegasaun, ikus mai juís turnu deside aplika medida koasaun prizaun preventiva ba arguidu JDD, tanba iha indísiu forte. No arguidu na'in-rua, MD no AS, tribunál aplika medida koasaun aprezentasaun periódika. Hafoin rona tiha alegasaun, ikus mai juís turnu deside aplika medida koasaun prizaun preventiva ba arguidu JDD, tanba iha indísiu forte. No arguidu na'in-rua, MD no AS, tribunál aplika medida koasaun aprezentasaun periódika dala ida iha fulan ida, iha postu polísia ne'ebé besik. Nune'e arguidu na'in-tolu ho inisiál JDD, MD no AS lori mai iha tribunál no Ministériu Públiku promove ho krime rua, mak krime omisídiu ho forma agravadu iha artigu 139, no krime arma branka iha Kódigu Penál Timor-Leste. Iha audiénsia julgamentu dahuluk ne'e, prezide husi juíza turnu Ana Paula, Ministériu Públiku reprezenta Prokuradór Ricardo Godinho Leite, no arguidu na'in-tolu hetan asisténsia legál husi Defensór Públiku Estajiáriu. Reportajen Marquita da Silva, Televizaun Timor Post.